istitutos de Itàlia. A su segundu postu in sa classìfica natzionale b'est un'àtera colònia penale sarda, cussa de Is Arenas chin su setantoto pro chentu. Totu custos istranzos, concruit sa Caligaris, sun un'àteru sinzale de comente su Dipartimentu non rispetet su printzìpiu de sa territorialidade de sa pena. E como nos torramus a firmare. Nella nuova sede Uil di Nuoro, in via Aosta 1, ogni risposta alle esigenze e soluzione ai problemi dei cittadini iscritti e non iscritti. Ogni giorno in orario d'ufficio, l'Ital a titolo gratuito presta assistenza per disoccupazioni, cassa integrazione, pensioni, assegni familiari, reversibilità, immigrazione, eccetera. Il CAF è a disposizione per denuncia dei redditi, buste paga per badanti e ogni problema di carattere fiscale. Lo sportello Handicap è a disposizione per ogni informazione e guida riferita alle disabilità ed ogni diritto esigibile in materia. L'ufficio vertenze interviene in ogni tipo di conflittualità in ambito lavorativo e familiare. La UIL è a Nuoro, in via Aosta 1. Telefono 0784 36 241. Mi fido di te, mi fido di te, mi fido di te, cosa sei disposto a perdere? Mi fido di te. Torramus chin s'isport. Gràssias a sa partia binta 3-0 chin sa Durgalese, su Nùgoro est semper primu in classìfica e at picadu sa fughida dae sos rivales. Valledoria at pèrdiu e duncas como sos nugoresos sun a ses puntos de distàntzia. E pessare chi unu mese faghet non b'aiat crètiu nemos. Su Nùgoro a s'acabu de Santu Gabine at mudadu passu e at bintu sete partias in fila a pare. S'arribu de Palumbo, sa bìnchida in Valledoria, sunt istados sos mamentos chi ant fatu picare sa fughida a s'iscuadra chi como est andende lestra che bentu. Su 3-0 chin sa Durgalese chi at zocadu bene dat a bìere sa balentia de s'iscuadra allenada dae Gianni Coccone. Unu resurtadu arribbadu chentza Palumbo iscualificadu e gràssias a sas retes de Di Angelo, Nieddu e Cocco chin unu rigore e chi dat a su Nùgoro su tìtulu de campione de iberru chin duos turnos de antìcipu. Mancan duas garas a s'acabu de su girone de andada, cussa chin Àrdara e sa trasferta chin Usinese. Duas garas difìtziles ma chi su Nùgoro podet afrontare chin atza. S'iscuadra nugoresa b'at postu unu mese a recuperare sa forma fìsica e a cumprèndere comente fàghere chin iscuadras prontas a totu pro bìnchere contra una nòbile in disgràssia che a sa sotziedade nugoresa. Ma como at picadu sa fughida sete partias bintas in campionadu, una in Copa Italia chin su Tonara. In prus su Nùgoro est chirchende de afortiare s'orgànicu chi finas a como s'est cumportadu bene, ma tocat de mantènnere sa positzione in classìfica e sas iscuadras e sa distàntzia dae sas iscuadras chi la sighint. Sa Giunta regionale at aprovadu una delìbera pro azudare sas sotziedades e sos assòtzios isportivos chi non sunt galu resissios a perfetzionare s'iscritzione o su rinnovu a s'albu regionale. Cussidirada sa dificoltade de sa procedura informàtica noba s'at a pòdere presentare una decraratzione sostitutiva de atu notòriu chi atestat su possessu de sos recuisios pro S'iscritzione a s'albu, si nono, no sas iscuadras no an a pòdere intrare in sos programmas de ispesa pro s'annu duamizaedoichi. Sa licuidatzione de sos contributos at a dipèndere dae s'iscritzione o su rinnovu a s'albu regionale chi depen èssere fatas secunde sos inditos de sa Regione. Chin cust'ùrtima nova su telediàriu acabat inoche pro custu sero. Nos amus a torrare a bier cras. Adiosu.